สวัสดีครับกลับพบกันอีกครั้งนะครับกับกล้อง Channel นะครับวันนี้อยู่ในเกม The Witcher 3 นะครับก็ครั้ง EP ที่แล้วเราดวลเกวนไปนะครับ 4-5 รอบเนี่ยก็3 คน 4 คนนะครับเกวนตอนนี้เราจะไปลุยเควสต่อนะครับก็คือนี่เนาะตามหานี่นะครับ Lady of the Wood นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงเหมือนกันนะโอเคครับเราต้องไปไหนวะดูสิดูของก่อนพร้อมไหมวะพร้อมบวกไหมน่าจะพร้อมบวกนะคิดว่านะโอ้โหอะไรเยอะแยะเลยไม่ได้ไปไหนวะไปไหนอ่ะโอ้นี่เลยเหรอต้องวัดไปนี่นะครับหมู่บ้านดอร์แมนแล้วนี่เสาอยู่ไหนวะไปกันครับโอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ยไปการกลายพันธุ์เปลี่ยนวิธีการเวอร์เชอร์เซตมีประสบการณ์อะไรวะไม่ทันได้อ่านเลยโอเคให้มันมืดวะก็เป็นหมู่บ้านนี้นะครับเก็บเควสด้วยสิมีเควสอะไรส่วนใหญ่แม่งเป็นเควสแบบยากๆจุดมาร์กใหม่พื้นที่ไม่สำรวจเข้าไปขโมยของก่อนนี่เควสใหม่นะครับสแปมติงคืออะไรน่าจะเป็นสัญญาว่าจะไหนวะไม่มีล่าหุมทรัพย์ป่ะไม่เห็นมีวะเควสลองเหรอไหนอ่ะก็ไม่มีอ๋อนี่ครับเลเวล12โอ้โหขโมยของดีกว่ามันมีโรคแกะอยู่นี่ชาวบ้านรับอยู่นะของบทกวีและเพลงสดุดีบ้านคนขายของนะพ่อค้ารับอยู่เอาอะไรไม่ได้เลยไม่มีอะไรเลยนะ
ซื้อของไม่ได้นี่เราไปเลยนี่เราไปหมดแล้วเหรอวันนี้เราไปมาแล้วนะครบแล้วเหรอไม่นี่มันมาไปแล้วโอเคก็เดี๋ยวไปทางเควสนะครับหุ้ยโอ้โหตายไหมโอ้ยนึกว่าตายเซฟก่อนดีกว่าเก็บไปนั่นละอุ้ยอะไรอ๋อทำไมมันไกลจังวะเรามาถูกทางใช่ไหมเนี่ยโอ้ยไกลนะครับก็มาถูกแหละแต่ว่าอีกไกลพี่เกียรโซ่เราเลยไปดีกว่านี่เหรอตรวจสอบโอเคสืบหาร่องรอยนะไปดูสิโอ้โหไปตรวจสอบได้คือน่าจะไปทางนี้ใช่ไหมหรือว่าเรามาเกินโอเคมาไหม Time to end this. สงสัยต้องไปฆ่ามันนะไม่เก็บดาบ
เป็นรอยเลือดใช่ไหมเป็นรอยเลือดไปเรื่อยๆเลยนี่บ้านแม่มดโอ้เจอโน่นแล้วนะบ้านDoug went in the kitchen, stole a hunk of meat. Cook gave him a licking, strung him by his feet. Cooked and bled him empty, stripped his skin off clean. Laughed and said, "How tasty, best sausage I have seen." Cook's a stupid killer, shouldn't have ate the pup. Now we'll light a fire, gonna roast him up. 1, 2, 3, the one to fetch the kindlings, thee! Interesting rhyme. Don't know you. Go away. พวกเจ้ามาทำที่อะไร What are you doing out here alone? We's not alone. We's with Gran. But where did you all come from? We's orphans. All of you? There's a war, so there's orphans. Didn't know that? I'm looking for the witches of Crookback Bog. You looks like a witch yourself. The witches of the bog. We can't go in the bog. Gran don't let us. When my brother Zemek went missing, Gran said it was 'cause he went in the woods and got lost. Gran cried an awful lot after that. He could still come back. A young woman got lost in the swamp. She has ashen hair and a scar on her face. You kids see anyone like that? Ain't no lassies here. What am I? You're no lassie. Lassies got tits. They do. Heard an old man say once, when the army was here, he says, "I them lasses in the woods. They's dazzling the soldiers with their tits, and it's torturing the poor lads." That's what he said. Anyone else here, besides you? Meaning who? Someone who might have seen the woman? Like the six-eyed tree? Tree slapped all year. But there is Johnny. What's this talk? What kind of jabbering is this, eh? No one allowed here. Just kids. My kids. They're allowed. But who are you, wearing swords like a bandit? ใครคือจอห์นนี่ Who's Johnny? Johnny ate a cat. Come the more in some furry shat. Watch your language. They tells tales and tales, naught but tales. You one of the witches of the swamp? I hear Crookback Bog. Witch? Me? Nay, I've no broom nor owl and not one wart on me nose. Got a pretty nose, see? Gran's got a lovely beak. Oh, you darling girl. Oh, kids are so sweet. You look after these kids? They're my grandchildren. Gran's good to us. Gonna be soup with scratchings for supper. Kids get lost in the woods. I miss them. Seen them in the woods. No one has. Just talking to the kids. Asked them if they'd seen a young woman. I was a lovely young woman. Wore a long, beautiful braid my mummy did up for me. Had dresses with flowers on 'em. Maybe you've seen her. Young, ashen hair. You're betrothed? Daughter, actually. Daughter? My dear, sweet little daughter and her sister. Where are they now? Maybe they've come to some harm? พูดมา A bit of help, please. A young, ashen-haired woman. Just need to know if you've seen her. What are you looking at, children? Wash your hands, we'll go catch crickets. Won't learn anything from you. Aye, 'cause I don't know nothing. That Johnny knows. He knows a lot. When I ask him something, he says, "Wait, I'll scratch my arse and tell you." Ugly word. What you saying? To the hut. You'll stand in a corner. I'll make sure you do. You.
Be gone. Be gone. ไปที่กระท่อมแล้วคุยกับอ๋อโอ้นี่บ้านใหญ่ไหมครับล็อกอยู่ล็อกอยู่แค่ทำไมบ้านนี้Can't come in here. Not allowed in here. I just want to talk to the boy. Not allowed. It's not allowed. He won't talk to you anyway. Gran don't like you. And Johnny's made up. And strangers steal kids. Just tell me where I can find Johnny. Johnny's made up. Be gone. Be gone. ต้องถามเด็กๆนะ Why don't you want to talk about Johnny? One of you knows about him. The others must too. It's just him who's pals with Johnny. They pick mushrooms and hunt snails. But Gran says Johnny's made up. Have any of you ever seen Johnny? Of course. Looks just like him. Then why do you say he's made up? Gran says so. And Gran knows lots. Does your gran treat you right? She ever hurt you? Never. When we're bad, she cries. She's scared. Says strangers might take us. And we'll disappear. The boy who plays with Johnny, he must be brave. Not brave, just stupid. Sat his bare bum on an anthill once. But yeah, he plays with Johnny. He don't listen to Gran and goes in the woods, and then he's got to have a time out. And he eats snails. Yuck. The girl I mentioned is in danger. You gotta help me get your gran away from the hut so I can talk to Johnny's friend. All right, but you've got to do something for us too. Play hide and seek. Gran never does. Says her feet hurt. Is there something else you need or want? I want something sweet. And me too. Oh, fruits. Give us a treat and we'll help you. เราไปหา Here's ผล some ไม้ treats. อ๋อมีขนมให้เด็กๆด้วยวะ Yum. เนาะให้ไปแล้วเหรอ Never eaten nothing like this before in my life. ให้ขนมกินนี่ง่ายเหมือนกันนะ Gran! Gran! Bumblebee bit Yagner in the arse. Gran! Come!
Don't be afraid. Don't know nothing. I won't hurt you. Where's Gran? She's busy. Why are you scared to talk? I'm not scared of nothing. You're all scared of something. Would have told me about Johnny otherwise. I'm worried about Johnny. He don't come round no more. Once, when we was mushroom picking, I saw his burrow. But Gran yelled at me, said not to talk to strangers, 'cause then kids go missing. She worries about Johnny too, though she says he's made up. Where are you and your friend's parents? Dad, some starved, others were killed, like mine. One day, I went out at dawn to look for berries in the woods. Still some around back then. When I was coming home, I heard the yells, then laughing. Went up and hid in the bushes near the woods. My mum yelled, and the soldiers laughed. Laid my pa down by the barn door. His head clean off. And then my mum... It's all right. That's enough. I just want to talk to Johnny. He could know more than you. Not gonna hurt him, right? 'Cause he's real. He's not made up. I'm not gonna hurt him. Johnny used to be by, 'cause Gran liked listening to his songs. When we was picking mushrooms, Johnny said he saw a girl with ashen hair in the swamp. Where can I find Johnny? There is a little meadow on the edge of the swamp. This strange tree grows there. Look around. You'll see him. Thank you. Okay. ต้องไปตามหาจอนนี่เด็กก่อนตามหาชอน Ugly word, ugly. เข้าไม่ได้ Name calling's not allowed.ตัวนี้ตัวใหญ่โอ้โหโดนโอ้โหหลบโอ้โหไม่ If Johnny's real, he must leave prints. ถ้าจอห์นนี่มีอยู่จริงอ๋อนี่เจอรอยเท้าตามที่ Small footprint. Johnny's been through here.มีปีศาจเลย Tracks lead to a burrow. Wonder what's inside. เรียกจอห์นนี่มาเลยทำไมจอห์นนี่อยู่ในรูวะงง Johnny? จอห์นนี่เป็นตัวอะไรวะอุ้ยมีจริงๆเหรอวะ Don't be afraid. อ๋อเป็นเด็กเหมือนกันแต่ว่า You're a bucka? A lutin?
godling. Not many of you left. กอดลิงคืออะไรวะงง I'm looking for a woman with ashen hair. Seen her? Tell me everything, from the start. Where did you see her? What was she doing? It's important to me. พูดไม่ได้อะ Why not? Oh, เหรอห้ามพูดอ่ะ This where you live? Cozy Burrow. Good location. Must know about everything that happens in the bog. Doesn't bother you having monsters for neighbors? มีตัวใหญ่เหรอมันรู้กันเหรอเนี่ย You know the kids from the clearing well? ทำไมมอง Don't be afraid. Not gonna hurt anyone. What's wrong? Can't talk? Why? Lost your voice? เสียงหายไปได้ด้วยเหรอ Can I help you somehow? ทำอะไรอะอย่าฆ่าตามไปเหรอ Want me to follow you? อ๋อใช่ครับ No choice, I guess. โอเคต้องตามจอห์นนี่ไปนะต้องไปช่วยจอห์นนี่หาเสียง เดี๋ยวผมอัพนี่ดิโอ้ผมมีอันนี้ว่าอันหนึ่งจริงๆก็ควรใส่อันนี้เนาะสาธารณคมอ๋อเหรอไหนดูดิคืออะไรวะผมอยากรู้เหมือนกันโกลเด้นอันนี้คืออะไรอะฮาพี่โอ้ผมไม่รู้จักพวกนี้เลยนะครับโซคิวบัสนี่เหรอโกลเด้นเป็นลีลิกคืออะไรไม่รู้นะครับไม่แปลภาษาไทยด้วยนะโอเคมีแมลงด้วยอ๋อน้ำยาโกลเด้นน้ำยาWatch out! กำจัดปีศาจให้หมดเฮ้ยโอ้โหมันมีพึ่งมีพึ่งโอ้โหมีพึ่งเยอะเลยพึ่ง2 อันนะ Stay close to me. This the place? Let me look around. ต้องปีนขึ้นไปข้างบนด้วยเหรออ๋อเป็นรังอะไรทุกอย่าง Something's on the ledge? Something that'll get you your voice back?
Guess I gotta make this climb. ค้นหารังของอีกาทำไมแห่งนี้เป็นฮาร์ปี้โอ้โหไม่ใช่อีกานะเป็นฮาร์ปี้นะปั๊บโชว์โอ้โหไม่โดนปั๊บปั๊บไม่ลงเฮ้ยโอ้โหโอ้โหลงเรื่องไหมโอ้ได้สารแก้การทำด้วยMaybe he meant this bottle. กลับไปให้เขาเลยเฮ้ยจ้าฮึบฮึบHere. กินนะมันจะกินแล้วพูดได้เหรอไฟ Whiskey! Slither! Ringworm! Rubbish! Bumblebee! Flabbergasted! Ha! The sound of it! Peter Piper picked Prince Proximo a pack of pickled peppers by the pontar. Done celebrating? My favourite words! Life without savouring the sound of surreptitious shenanigans is like licking snails through a cloth. Thank you for this, noble whoever you are. Long be your life. Hang on a minute. I helped you, now you help me. Would you turn this beautiful act of altruism into a banal bartering of favours? How do you lock someone's voice in a bottle? Just wondering. As am I, especially as mine's a voice to crown all voices. Sometimes it's like a forest brook, at others like a roll of thunder. And let's be honest, I talk enough to fill 3 barrels or more. Somebody used some powerful magic on you, as a prank or just to be mean. How'd you lose your voice? One morning I awoke and opened my mouth for my usual bout of singing with the thrushes. Lo and behold, no sound escaped. I tried and tried, almost burst a blood vessel. Then I went to the village, because word has it the new cunning woman works miracles. But people began crying out, "A smudger! A smudger!" and sick their dogs on me. Do I look like a smudger to you? Not a bit. Well, I thought not. So it must be the crone's doing. Who else would curse me? Blackbird friend of mine located my voice, but I was helpless to retrieve it. Couldn't ask a raven friend to just give you the bottle? Ravens serve the crones. They don't help no one. I'm looking for a young, ashen-haired woman. See anyone like that? Did I ever? Remember it as if it were yesterday.
Soon as I woke, I went to empty my bowels. My favourite part of the day. Defecating to the sunrise, downright glorious. Suddenly, heard a bang, so loud it couldn't have been me. And that lass appeared, out of nowhere. Young, ashen-haired, just like you said. Wounded and panting to boot. She raced off towards the children's hut, quick as if the crones were after her. I yelled some unpleasantries. She disturbed my morn. Sadly, I'd lost my voice, so I don't think she heard me. What do you know about the crones? They're as old as this forest. Cruel, vindictive, not to be crossed. What if someone does cross them? Might take his voice, might take his life. Depends on their whim. They're nasty, although they care for this land and its folk in their own way. Supposedly they always keep their word, but you must be careful what you ask for. Won't find them until they want to be found. See them until they want to be seen. But remember, they see and hear all that happens in the mire. I've been to the village in the swamp, met a woman who might have been a crone. Did she seem confused to you? Nuts, completely. So I'm not crazy. That's no crone. That's the granny who takes care of the orphans. Claims the kids made me up. Me! An orphanage in a swamp? What do you have against swamps? Lived here my whole life, and I heartily recommend it. She ran off toward the orphanage. Kids could know something, or the old woman who takes care of them. Oh, that old hag don't speak to strangers, and you're a stranger. Will she talk to you? I have spoken to her, got my ways. So be it. You helped me, and I'm no bore. Come with me. โอเคก็เดี๋ยวโคนจะไปช่วยนะครับเดี๋ยวมานะโอเคครับเดี๋ยวเราจะต้องตามเด็กจอห์นนี่ตามจอห์นนี่ไปคุยกับคุณยายนะเจออีกไหมเนี่ยเจอปีศาจอีกไหมก็มีปีศาจอยู่ข้างในDamn it. ปีศาจอีกแล้วฮึบหลบก่อนโชว์ทำไมเนี่ยขึ้นมาไม่ได้ไปไหนโอ้โหไอตัวนี้มันฮึบโชว์หลบโชว์ข้างหลังโอ้โหโดนโอเคไม่มีให้เก็บจันนี่ไปไหนมา
ศาสตร์อีกไหมไม่มีก็มีป้ายอยู่ตรงนี้ทางหน้ามาจะได้ง่าย 33 thieves thought they drove the throne throughout Thursday. โอเค Good. It's clear. Not a crone in sight. I need to sing to Gran. That ought to calm her. Little Johnny softly gazing, fire waning pale. Pop! A spark jumped out and whispered, "Listen, I've a tale." You got your voice back. I did, though I seem to have lost an octave somewhere in the process. I shall look for it when I get home. You're not allowed here, Johnny. You shouldn't have come. Calm down, Gran. Don't get angry. It's not good for you. ต้องอะไรดิต้องหาพวกโคนนะ The woman I asked about earlier. Forgive me, Gran, but this fellow absolutely must talk to the ladies. No, she's not allowed. Please, it's important. The fellow will be quiet. Gran, please hear me out. I found little Yagna when she got lost, did I not? Did I break Jenny's fever too? I did. I ask anything in return? No. Didn't even fuss about my stolen voice. Well, now I want something. Gran, help this fellow. Because otherwise he'll pester me day and night, even during potty time. His lass is missing. Perhaps the ladies can help find her, eh? Well, since you put it that way, Johnny, I'll help him. Come with me. นี่เอาอยู่ในนี่เหรอคุณยายพวกโคนอะไรอยู่ด้วยกันตลอดเลยเหรอ Johnny's a good lad, though the ladies don't like him. No, foul creature, they say. Don't like him. Who are the women in the tapestry? Those are the ladies. Ladies lovely, with power o'er all, beseech I thee, answer my call. Before you a worm crawls, wretched and small. Ui. Ui. How dare you disturb our rest, woman? I'm looking for the woman with ashen hair. I know you met her. Where is she? Oh, he's impatient. Perhaps he only likes ashen-haired girls. It's clear you met her. Tell me everything. That was blunt. Well, perhaps it's for the best. Tell me, have you got bollocks? Do you fear woodland beasts? Oh, hard times are upon us, white-haired one. Brother has turned against brother. The land is soaked in blood. Evil reigns stronger than ever before. A dark power has surfaced near Downwarren. It feeds on hatred and disdain. Destroy the beast, and we will be grateful. Tell you all we know about this ashen-haired maid. สงสัยมันจ้างอะไรกันนะทำอะไร Dark power? You need a knight errant or a witch hunter, not a witcher. The alderman of Downwarren will tell you all.
Remember to collect payment from him after you complete your task. And now our servant will bring you the dagger. ทำไมข้าต้องใช้กิจทำ A ไม dagger? What for? When the alderman sees this dagger, he'll know we sent you. He'll aid with all. อ๋อตกลง I'll talk to the alderman, but I can't promise anything. Move, woman! Give the young man the dagger. And you, White One, return only once you've completed the task. อุ้ย Aye, mistress, right. On me way. Dagger. Gotta bring the dagger. ติ๊กเกอร์อยู่ไหน The dagger. For you. Lady told me to give it you. Here it is. The dagger. อุ้ย ต้องไปฆ่า Place the alderman's payment on the stone. Stone bear. Stone shear. Stone nose. Stone ears. โอเค เราต้องไปหาผู้ใหญ่บ้านนะ โอ้ ของเยอะแยะเลยนะอุ้ย มีข้างล่างเลยเหรอ เป็นห้องเก็บของใต้ดินนะครับ มันเลี้ยงหนูไว้เหรอ พิธีกรรมอะไรอย่างนะครับห้องล่างเข้ามาไม่รู้เรื่องโอเควิเชอร์ข้าไม่ใช่ปีศาจทุกท่านกล่าวลาแต่นี้กับแวมไพร์มีแวมไพร์ด้วยเหรอสารานุกรมเพิ่มแวมไพร์ขั้นสูงโอ้มีแวมไพร์ขั้นสูงด้วยเหรอโอ้อันนี้เป็นแวมไพร์อ๋อนี่แวมไพร์ด้วยน้ำมันแวมไพร์เวทอีกอ๋อต้องเผาไฟเหรอระเบิดกับเวทแวมไพร์อันนี้ก็เป็นแวมไพร์หมดแล้วมั้งโอเคครับบันทึกกันเราจะไปหาผู้ใหญ่บ้านนะครับจุกใจไม่ว่าเราอยู่บนนู้นเนาะเดี๋ยวเราวาร์ปไปแล้วกันป้ายอยู่ไหนวะโอเคไปนี่ครับผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหนเอ่ยนี่นะ When I grow up, I want to be a lad. คุย Greetings. Nice village. Aye, A real pearl of the swamps. if you say so. You get by all right? Aye, winter to winter. Somehow we survive. Recognize this dagger? คุย Aye, master. I didn't know you belonged to them. ข้าไม่ได้เป็นของใครทั้งนั้น Don't belong to anyone. Down to business. I want to get this done quickly. Ah,
So that's how it's to be. I'm supposed to help solve your problem. Tell me what it is. Just the essentials. The war awoke an ancient power. An evil one that feeds on bloodshed. Nightmares haunt our nights and days. Folks sleepwalk from their homes, never to return. Under the tree on the Whispering Hillock they lie. Unburied all, fathers, sons, daughters and mothers. Folk are afeared to move them. You must go there. The dark powers must be cast off. ต้องการอะไร Need more details. You must see for yourself. Me grand's mum whacked me crosswise for straying near the Whispering Hillock. But what happens there now's a wonder. A few times folk from round here gathered to chop down the trees and burn the cursed soil back to use. None returned. The ground neath the weeds is white with human bones. When did all this start? 3 years back. I remember 'twas a warm day. Went to check the snares for game. Pulled a hare from me trap. It grew dark all of a sudden, though it was nigh on noontime. Thought it was a storm at first. A squeal pierced the air, near burst me ears. The hair rotted in me hands, and the leaves shriveled and yellowed, though it were yet the start of summer. โอ้ Times เป็น have ยา been ลาย ill น่า ever กลัวแน่ since. เลย Folks' teeth turn black as charcoal. Women folk fight like polecats, bawling and brawling over nothing. The young'uns, born crippled, lame, fear and cursing. Long have we pled for the lady's help. เขาจะไปดูรอบ Ladies of the Wood don't know what this power is. They know all. Old Thekla claimed they'd be punishing us. Folk stopped respecting them. Some even call them witches. But must not be they, for they sent you. I'll look around the Whispering Hillock. You be careful, Master Witcher. Don't ye treat this evil light. ก็เป็นเควสต่อเนื่องอยู่นะครับโอเคต้องไปหาว่าอะไรฆ่าชาวบ้าน Fighting your guts out, โจ eh? นี่ก็คือ He's ours! And cunt's ours! โอ้โหมันมีนักธนูนะไปฆ่านะปึ๊บโอ้โหโดนอย่างเงี้ยโอ้โห Curses! Curses! เฮ้ยโอ้โห Don't let him catch his breath! As a bunch! เฮ้ยหลบโอ้โหหลบก่อนหลบโชกปั๊บ Oh, you witch fucker! Good. Fucking bastard! โชกเด็กหมดเก็บโอเคครับหมดไหมพวกโจรหมดโอเคต้องวิ่งไปดูในป่าพวกดอเวอร์มาอีกโอ้โหโดน
จุดวาร์ปอะไรสักอย่างโอเคเดี๋ยวเราเซฟก่อนโอ้โหมืดมาเลยนะดูลึกมืดเหมือนไม่มีอะไรนะอยู่ดีมืดนะ Looks like rain. เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลยนะครับต้นไม้ต้นนี้แน่เลยต้นไหนวะเนี่ย Be gone. โอ้ Come no closer. I know whence you come. นี่อ่ะต้นนี้อ่ะอ๋อต้นโน้นเป็นยังไง A voice from within the tree. The powers that protect me, they sense whence you come. แล้วยังไงให้ดูอะไรต้นโอ๊กโบราณหมาป่ามายังไงเข้าให้แล้วยังไงมันบอกให้สำรวจดูว่าอะไรค่าโชคมีจุดหมายต้นโอ๊กโบราณให้ด้วยได้นำทางเสียงมาจากไหนให้สำรวจยังไงงงข้างใต้ต้นไม้นี่ปะนี่ไงนี่เหรออันนี้เนี่ยไม่เห็นมีอะไรต้องทำยังไงวะงงตามหาค้นหาใต้เนินดินเหรอค้นหาทางเดินใต้ดินโดยใช้วิเชอร์เซนต้องมีทางเดินใต้ดินนะนี่ปะนี่เหรอนี่นะแล้วเข้ายังไงต้องมีทางเดินใต้ดินใช่ไหมไม่อยู่ตรงไหนหลังมอนเตอร์เมื่อกี้อะไหนทางเดินใต้ดินอยู่ไหนนู่นเหรออ๋อมีรังของมอนเตอร์อยู่หรือเปล่านี่ใช่ไหมมันจะเป็นรัง Medallion's humming. Place of power. It's gotta be. ลงไปดูนะโอ้โหสูงเหมือนกันนะค่อยๆลงไปว้าวว้าว Be gone. Be gone.
อมนุษย์หมาป่าต้องให้เฮ้ยโอ้โหหลบไม่ทันฮึบโอ้โหหลบไม่ทันไปไหนเอาโอ้โหตบแรงฮึบโอ้โหโชว์ถอยก่อนกินกันครับต้องให้โชว์ยังไงฮึบโอ้โหหลบเผาแม่งเลยโอ้โหหลบไม่ทันฮึบโอ้โหการก่อนฮึบโอ้นิดเดียวไม่รู้กูหรือมันนิดเดียวเขาโอเคโอ้เขาให้ Show yourself. I want to talk. เนี่ยใช่เราอยากจะรู้ Magic. A place of power. ไปทางไหนวะเนี่ยใต้ต้นไม้อะไม่ใช่อ๋อนี่นะมีรูอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นรูนี้นะครับโอเคโอเคน่าจะเจอมนุษย์หมาป่านะต้องระดับอะไรอะข้ามมนุษย์หมาป่าต้องใช้อะไรไหนสัตว์ประหลาดมีไหมไม่มีสัตว์ร้ายไม่ใช่นี่เหรอไม่ใช่ไฮบริดหมาป่าคืออันไหนลิลิกคนที่ถูกสาปนี่เหรอว้าต้องใช้เวทไฟน้ำมันเคิร์ดมนุษย์หมาป่าน้ำมันเคิร์ดเวทไฟมีเบอร์เซิร์กด้วยนี่เป็นหมีเหรอก็คือน้ำมันเคิร์ดเวทไฟก็ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเวทไฟนะครับผมว่าโอเคแล้วเรามีน้ำมันเคิร์ดไหมเราสร้างได้ยังวะปั๊บนี่เหรอไม่ใช่นี่น้ำมันเอนชาร์น้ำมันบีดน้ำมันไฮบริดน้ำมันเคิร์ดโอเคนี่ใส่ไว้ไปดูเทคก่อนเราทำไมคบไฟเราไปไหนคบไฟโอเคโอ้ลากต้นไม้มันขยับไปไม่ได้อะก็อยากไปไม่ได้เป็นน้ำเหรอปึ๊บต้องดำรอดไปข้างล่างตรงนี้ได้ไหมไม่มีมองไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ยตรงนี้มีกล่องแล้วเก็บด้วย
คล้องไม่มีอะไรหรอกชานี่คือทางที่มาไม่ได้เอาออกไปแล้ว Why have you come? Why spill this blood? Are you here to grant me death? Or is my freedom your wish? เจ้าเป็นใคร Who are you? I abandoned my circle, where I had kept the balance. The crones killed me, and cursed my ghost. Never heard of a druid circle in Velen. I wander eternally through a maze of vows, helplessly sliding o'er a soul. Must know the crones pretty well. They are Velen's curse. They hear all through severed ears. They weave hair and twist lives. They take their strength from the broth of human flesh. Why did they kill you? The crones want this land. They'd rule the wood alone. I stood in their way. I had to die. I was attacked. This is my prison. A fortress besieged. Murderers I await, and my forest protects me. Murderers? Murderous sisters killed my body. Now my soul they hunt, for I defy them. You claim to be imprisoned. How so? I am bound here in fetters of magic. I wandered endlessly, a labyrinth of leaves. The children, I know all. I know what awaits them. Free me, please. I must help. If something threatens the orphans, I'll help them myself. The children have been taken. Free me, please. I can be a gale, a gallop unchained. I shall save them. Only I can. Why do you think the kids from the meadow are in danger? เรื่องอะไรวะเนี่ยกูงง The จัง sisters took them. They shall not return. Where'd they take them? I can help. It is done already. It cannot be undone. There are no rules to our ceremony. They shall all die. Let them be saved. The crones. What do you know about them? The sisters are older than the oldest trees. Velen is their realm. All life here serves them. The sisters live concealed. You will not find them. They hear all. You cannot hide. ต้องเรื่องอะไรวะเนี่ยยากเหมือนกันนะครับในละคร I can't decide just yet. You must come back. Free me. I beg you. Beware my sentries. They stand guard still.
จะรู้ได้ไงว่าแตกข้ามแล้วงงไปไม่ได้เอาไงดีวะงงเว้ยเฮ้ยผมก็ไม่รู้นะครับโอเค I'm back. I've been waiting. You've returned. Your decision. I long to be free once more. ข้าจะช่วยเจ้าแล้ว If you can save the orphans from the meadow, I'll help you. I will find them. Free them. Open the door of my cage. Blood is my escape. A rite you must perform. With the black of raven feathers, the white of my bones, and a swift steed. A mare wild and free. In meadows pasture court. Dark as a bottomless well. Black as the depths of night. Such a beast. No other. Gather these and bring them here. Got some raven feathers. Find my remains and bring me a mount. A wind-born steed. A black squall turned horse. Why do we need a black horse? The beast and I shall be as one. As when I lived, we shall be a gale. Nothing to stop us. A wild steed from meadows moist. Where'll I find your remains? My bones, they lie in a solitary mound. Nearby, due west. I'll gather what I need to free you, then return. Gather and return to the hillock's depths, to the tree's rotten heart. Pierce my heart, let blood flow to be born again. I must first be consumed. Go now and return through the passage I have opened. ทำไมดูแบบน่ากลัวเหมือนกันนะครับอ๋อมันเปิดทางนี้ให้ด้วยนะไปหากระดูกม้าที่ไหนวะตรงนี้ไกลไหมที่อ๋อไม่ไกลตรงนี้มีคนตายอยู่นี่ทำไมคนถึงตายอยู่นี่วะตรงนี้มีอะไรอุ้ยโอ้โหตายโอ้โหไม่ตาย Not good. โอ้โหโอ้โหโดนอีกโอ้โหโอ้โหโดนโอ้โหไปไหนวะปึ๊บหลบโอ้โหโดนขวนหน้าแม่งไปมันแป๊บเดียวจ้ะโอเคอยู่ไหนวะ
กระดูกอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหมมันว่าอย่างนี้นะไม่เจอว่าอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่นเต็มเต็ม Strange bones. Don't seem human to me. อ๋อต้องใช้ม้าป่าด้วยนะเราจะหาม้าป่าเอาโอเคเราไปหาม้าป่าต่อไปได้ไหมอ๋อนี่ปึ๊บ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 โอเคทำถูกไหมวะหรือควรฆ่าวะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าควรฆ่าหรือควรจะแบบช่วยมันนะแต่ดูมันก็ไม่น่าเลวร้ายเลยวะหรือมันหลอกวะไม่กูก็เชื่อคนง่ายด้วยดิทำจริงๆฆ่ามันก็จบแล้วนะโอเคเจอมาแล้วนะดูที่เป็นยังไงReady. We can start. Let me fly, raven wings. Lay things amidst the feathers. Place all beneath my heart. My heart you must pierce, and bring the steed. อ๋อมีหลอกต้นไม้แล้วจะฆ่านะครับแม่เราควรจะเริ่มอะไรดีวะแม่ให้ตัดสินใจยากจริงๆจริงเราควรทำลายมันเนาะแต่เริ่มพิธีกรรมดีไปให้สุดนะครับมาดูดิเราก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะครับลองดูดิ I offer raven feathers. Once I was free, I shall be free once more. I offer your remains. Once I was flesh, I shall be flesh once more. เป็นยังไงเป็นม้าปีศาจไปแล้ว Free the children. I shall. A word once given must be honored. จริงเหรอมันเป็นคนดีจริงเหรอวะมันตายว่ามันหายไปแล้วนะครับไปดูที่มันทำอะไรวะ
เฮ้ยไปนู่นแล้วโอ้วิ่งไวมากเฮ้ยหายไปแล้วเราลองไปดูหมู่บ้านนี้ว่ายังไงนี่หมู่บ้านเด็กกำพร้านี่อยู่นี่ใช่ไหมครับจะไปปล่อยเด็กๆก็ว่าอุ้ยมันจะไปฆ่าถ้ามันฆ่าเราต้องฆ่ามันนะถ้ามันฆ่าเด็กเราต้องย้อนกลับมาฆ่ามันนะผมจะไม่ยอมให้เด็กๆตายถึงแม้ผมจะต้องโหลดเซฟใหม่ก็ตามเป็นไงบ้างเงียบกริบเลยเด็กไปไหนแล้วไหนวะเด็กๆหายเงียบหมดเลยนะถ้าเด็กไปไหนหมดไม่รู้นะครับอ๋อเลยนอนหมดแล้วผมลองดูตอนกลางวันก่อนปึ๊บเป็นยังไงดูสิอุ้ยเด็กๆหายเกลี้ยงเลยนะครับหรือว่าผมทำอะไรผิดวะผมควรจะฆ่ามันหรือเปล่าโอเคลองดูเราจะคงไม่รู้นะครับนอกจากว่าไปผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านตายไปแล้วเหรออ๋ออยู่นี่Solved your problem. Just in case, though, avoid the Whispering Hillock for a while. Cannot be. There's something lurking there. มีบางอย่างอยู่ที่ต้นไม้An evil spirit had possessed a tree on the hill. It was responsible for the killings. How'd ye dispel this evil? ข้าปลดปล่อยวิญญาณชั่วร้าย Didn't have to fight anything or anyone. I simply freed the spirit. You did what? Freed the evil so it can prowl the world as it will? Did what had to be done. And if it returns? Ask the ladies of the wood to help. The crones, or the ladies of the wood as you call them, said to remind you about payment. Take it you know what they want? Aye, I do. Give me the dagger. Be back soon. Ui ต้องตัดหูด้วยเหรออุ้ย There's payment. Take it to the ladies, will you? What the hell was that? 'Tis our pact. You're a stranger. You don't know life here. It's honest pay for their protection. So, all those ears in the woods. Put it out your mind, master. You soon be leaving and we must tarry on, our young'uns and their young'uns after 'em. No gods nor masters watch over Velen. The land is no man's. He who wants to survive must seek his own protectors. ว่าเป็นยังไงดูดิ เด็กๆรอดไหมอ้าวยังไงวะเนี่ย
ต้องสู้กับ3 คน Sheathe your weapon, young man. He's even lovelier in real life. In real life, you're different than you were in the tapestry. โอ้มันเป็นปีศาจ Well, bring it here. อ๋อมันเป็นเลดี้มันก็เป็นปีศาจอีกปีศาจหนึ่งเหมือนกันอ๋อ You can bring it, not ugly. แสดงว่านี่มือก็ลุกเป็นไฟเหมือนกันเจ้าเวเลนม้าไปไหนม้ามาช่วยเราไหม You disobeyed us once more. นี่มือเด็กๆปะ We are forgiving creatures, but you allowed the children to escape. They never wanted to flee. They liked it here. They played. Your punishment must be harsh. Now silence! We must speak to the white-haired one. สงสัยต้องสู้กับพวกนี้นะครับ I know that mark. This is Anna, the wife of the Baron of Crow's Perch. อ๋อ นี่คือเมีย She belongs to no man. A fruit ripened in her womb. A fruit sprouted from seeds sown by a man she detested. We helped her. She agreed to serve. She bears the mark. She is ours. Come. It is another woman who interests you. Speak, white-haired one. ท่านหลอกใช้ข้าเหรอ You used me to tame the Whispering Hillock. A lot of work. Not free, brave soul. Did you destroy the evil powers? Have you brought peace to our domain? I freed the spirit trapped in the tree. Hear that, sisters? Traitor! She took the children. 'Twas her. We made a deal. I was supposed to help the villagers. I held up my end of the bargain. They're safe now. So, a mockery you chose to outwit. What did you need the children for? Need? We? They needed us. Our care. You exposed them to great danger. We cannot help them because of you. Leave it, sisters. Everything in its time. Our deal. I did my part, now you do yours. A word once given, we never break. The girl. Mousy blonde. That's what they call it. Thin as a rail, terrified, exhausted. She could barely stand, the poor thing. We cared for her as best we could. Like she was our own daughter. Wasted affection. She proved a very naughty girl. Mischievous, stubborn, and selfish. ตอนนี้นางอยู่ไหน Don't believe you. They say you always keep your word, so tell me everything, exactly as it happened. We shall tell you, brave boy. มันย้อนเวลากลับมานะครับ We knew someone special to arrive. We read beast entrails, saw the omens. We would glimpse her likeness, a mirage in a puddle. She came from the lower swamp. We knew not at first it was her the omens had spoken of.
A child of the elder blood, the soul seed that will burst into flame. อ๋อนี่มาช่วยแล้ว She fell into our hands. Elder blood. The blood of the traitress. สู้ไหวไหมวะเนี่ย Does she sleep? Like a lamb. Come, sisters, no point in dawdling. The table's set, the cauldron bubbles. We cannot. You know she is meant for him. Imlerith will get her. He will, but not whole. Well said. We'll just have a sample. I'll take her feet. Lovely. Plump. Perfect for a broth. Oh, I can taste it already. Very well. Get on with it. จะฆ่านะครับเอาหนีมาได้ Oh, you'll regret that, girl. Regret it dearly. เว้ยหนีไปได้แล้วเหรอ Come back. Come back. Come back. แล้วอ๋อต้องสู้อ่ะโอ้ยตายหนีอ่ะหนีออกไปนะครับไม่ต้องสู้ไปดูแล้วน่าจะสู้ไม่ไหว A child of the elder blood. อุ้ยโอ้โหอ้าวเวรกรรม เวรกรรมตายเฉยเอาใหม่อาจจะต้องมาหนีใหม่นะครับหรือเริ่มจากไหนวะเนี่ยน่าจะสู้ไม่ไหวนะโหศัตรูเยอะมากหนีอ่ะให้หนีนะครับโอยมาขับตามมามันไม่เห็นเราอะเป็นยังไงอันนี้คือก่อนที่จะเจอบาลอนไหมหรือกลางวะ You tried to kill her. Tried to butcher her like an animal and eat her. Her blood. The taste brought back memories of our youth. Elder blood. Extraordinary girl. But you know that. Such a shame she fled. ข้าจะไม่ปล่อยพวกแกไปแน่ You ฆ่า tried เด็ to ก kill her.
can't forgive you for that. นี่ Waste of words. ฆ่า3 คน3 ลุม 1นะ Our fates are bound true, but now is not the time for that to bear fruit. Now you shall chase shadows and wander midst fog. Each time you see her, she will be a mirage. And if you find her, the girl will die. Seeing you, handsome knight. มันหนีไปแล้ว คือไม่ได้ฆ่าใครเลยนะครับ แต่น้อยก็ช่วยเด็กๆไว้ได้นะโอเค ก็เดี๋ยวจะไปเป็น Family Pattern ต่อแล้วโอเคก็คือ Lady in the Wood จบไปแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะไปบอกบารอนเกี่ยวกับนี่เนาะก็คือผู้หญิงแก่เมื่อกี้น่าจะเป็นเมียของบารอนนะครับก็โอเคผมว่าโอเคนะไอ้ม้านั่นมันน่าจะมาช่วยเด็กๆใช่ไหมผมว่านะครับเด็กก็รอดนะม้ามันก็เลยรอดด้วยนะครับยายเกรนไหนดูที่ตัวละครเหรอนี่เหรออ๋อนี่นะครับแอนนาสเตรนเจอร์นะครับก็คือคนนี้เนาะอานาเบลลูกสาวอ๋อนี่ปาร์ตี้บาร์นี่อันนี้ก็เพิ่มเข้ามานะครับเดอะโคนนะครับยายทรงยายเกรนมันมีหลายยายจังวะก็คือคนเดียวกันนะนี่นะนี่หน้าตาเหมือนกันเลยคิดว่าคนเดียวกันนะครับนี่เป็นต้นไม้วิญญาณนะครับอุ้ยอะไรวะนี่หนังสือได้หมดแล้วเอลฟ์ลึกลับโอเคอ่านข้อความในหนังสือโอเคก็เดี๋ยวเราจะกลับไปเคลียร์เควส Family Matter ผมว่าก็น่าจะจบเควส Family Matter นะครับป้าอยู่ไหนวะป้าอยู่ไหนมันมีป้าอยู่นี่โอเคไปเฮ้ยโอ้โหโอเค What's that you're muttering? ครับเซฟก่อนไม่สามารถบันทึกได้ทำไมโอเคไปก็คือคุณยายเมื่อกี้นี้เป็นเขาเรียกอะไรก็คือเมียของบารอนนะครับแล้วยังไงยายเมื่อกี้นี้กลับบ้านไหมเด็กหายไปหมดแล้วนะครับแล้วคุณยายกลับบ้านไหมอดฆ่าเลยนะครับอันนั้นก็ไม่ได้ฆ่านี้ก็ไม่ได้ฆ่านะครับปล่อยไปหมดแล้วเป็นวิเชอร์แสนดีนะครับปล่อยทุกคนเลยเหรอมันจะมีฉากคุยกับบารอนนะครับว่าเมียมันเป็นยังไงเนาะ I'm listening. What do you come to me with? Got news of your wife. Plowing hell, why'd you not say so forthwith? Where is she? Why have you not returned with her?
She's in Crookback Bog. Got food, a place to live, and keeps herself busy. Didn't look like she had the slightest desire to leave. You were to bring her back, not report on the conditions she lives under. I was supposed to find her, and I did. That was our deal, nothing more. You still think me rotten to the core. A base bastard, don't you? You believe I alone am at fault for what happened here. ค่ายังไงก็ไม่สำคัญ Doesn't matter what I believe. Yet, looking at you, I see contempt. Can't speak for the world you witches inhabit, but in ours, nothing is ever black and white. งั้นก็บอกมาสิเรื่องจริง Probably gonna say you're not the only one to blame. All right then. I'm willing to hear your side of the story. อะไรแกฟังไอ้นี่โมยแก With Annie, it was love at first sight. A spear tore through my shoulder at the Battle of Anchor. She tended to my wound. Once I'd recovered, I asked her to marry me. She wept with joy. Soon after, Tamara was born. And after that, they sent me to Sidaris. A warlord had risen against King Ethan, and Foltest sent help. It was one battle to the next, one conflict after another. It was a life of war. I was seldom home, and I found comfort in drink. Grew so fond of hooch, I couldn't part with it when I did get home. แล้วเกิดอะไรขึ้น All right. What then? I went from front to front, battle to battle, collecting soldiers' coin, while Anna sat alone with the babe for months. Later, I learned she'd not been so alone after all. For nearly 3 years, she'd found comfort in the arms of one Evan, a childhood จริง friend, เหรอแอนนามี a กิ๊ก dog's bunghole. Understand, damn it! One tussle in the hay I'd have waved aside, put it out of my mind. But the woman cuckolded me for years, without a whisker of concern for me, for my love. มันก็ซ้อมเมียเปล่าวะกูก็ไม่อยากจะบอก How'd you find out? Came home one day and Anna was gone. The things too. Found a letter. She wrote that she didn't love me. That she'd left me for that knob licker and taken Tamara with her. ทำไมเรื่องนี้มันซับ Felt ซ้อน like ขนาด I'd นี้วะ been กูแล้วงง rammed จ in ริง the arse by a horse. I went to find the bugger, to get the girls back, bring them home. Yet soon as I saw him, something turned inside me, something dark. I slaughtered the shit-eating twat อ๋อ and มันฆ่า fed อี his แวนไป carcass แล้ว to เหร the อโอ้ dogs. โหแล้วแอนนา Imagine Anna wasn't exactly pleased. Ha! Bloody understatement if I've ever heard one. She flew into a fit, hysteria, threw herself at me, kicking and clawing. Finally grabbed a knife. It would have been the end of me if I'd not leapt aside. It was the first time I hit her. I had to calm her. Felt I had no other means. Things changed. They would never be the same. Anna tried to take her own life, and mine, several times. She would prod me, goad me, taunt me, in the hope I would hit her again, perhaps. She'd scream that I'd robbed her life of love, นั่นเป็นเรื่อง that ก่อน I'd ที่ destroyed the idea for her and so might ต้อ as งนา well นแล้ว kill her. How many times I apologized. How many armfuls of blooms and gifts I brought. She cared not a bit. 2 years of her anger had turned to indifference, broken at times by her bouts of hysteria and my bouts of drunkenness.
cannot fathom how we survived those years. But we did. Though as you know now, not everything was as it might have seemed. ต่างคนต่างผิดทั้งคู่ผมว่าอย่างนี้นะผมคิดว่าอย่างนี้นะ You're right. ชาวเผือก Faults อะ on both sides. วิเชอร์ yours ชอบ and เผือก hers. อะไร I'm content that you finally see that. Very well then. If you won't bring Anna home, you might at least tell me how she landed in that blasted swamp. นางทำสัญญาใช่นี่แล้วกัน Your wife is with the crones as their servant. What the fuck do you mean? What crones? Ones who live in Crookback Bog. Oh, I've heard folks speak of them, but thought it naught but tales to scare the children with. How on earth did she land there? นางทำสัญญาใช่ไม่ใช่นะ She made a pact with the crones and, well, I think she might have lost her mind. A pact? What the bloody hell? She was with child, a child she didn't want to bear. Went to the crones for help. They promised to rid her of the problem in exchange for a year of her service. And they kept their word in their own twisted way. What do you mean? Anna must have thought the child inside her would somehow disappear. Instead, the crones sapped her of strength and ultimately forced her body to miscarry. I think that's when she started to lose her mind. Then they placed magic tethers on her, tethers that cause great pain when tested. A guarantee she'll pay off her debt. A pact with witches? Bloody nightmare, sounds like some jest. We must get her out. We can't leave her there. ให้บาลอนนี่ก็รักเมียนะถ้าแนะนำไปมันจะตายไหมวะจะทำอะไรก็เรื่องของมึงแล้วกัน Do what you will, but leave me out of this. You ask me, wading through the swamp to mess with the crones, just plain stupid. What would you have me do? Sit on my ass and wait for her return? I'll send men, go with them myself, and we will pull her out. I've warned you. What you do, that's your business. โอ้ว้า We had a deal. I've done my part. Your turn to do yours. A word once given. เอาไงเราเลื Now อกสิ what ริ did I ใ ใช่ไหม last? Basilisk, it just attacked you. Ah, right. Gargantuan. One solid brute. เอาละโหลดอีกแกไอ้ยา It landed. I thought we breathed our last. Watch out! If I don't survive this, you're to take whatever you want from the fortress. You'll survive! Let's show this bastard what we're worth. โอ้โหต้องฆ่านกแบบโอ้โหยิงก็ไม่ได้มีอะไรบ้างวะเวทเพื่ออะไรไม่มีปึ๊บโอ้โหโดนไป1 ดอกมีไหนวะเนี่ยปึ๊บโอ้โหต้องฆ่าหมาป่ากันดูฆ่าไม่งั้นมันโอ้โหโดนโชหลบโชหลบหลังโชหลบหลังหลบข้างหลังมันหลบข้างหลังเฮ้ยบินไปแกโอ้โหฟ้าหลบข้างหลังโอ้โหโดนโน้เฮ้ยโอ้โหโดนหลบข้างหลังชาร์ปโอเคอุ้ยตายแน่อุ้ยอ่ะอุ้ยหนีไปนะมันหนีไปอุ้ยแล้วยังไงต้องไปยันชั้นบนสุดของหอคอยเหรอ Damn it! I can't leave him like that.
ไปไงวะเนี่ยขึ้นไปไงก็หอคอยขึ้นไปไงวะเนี่ยประตูเปิดได้ไหมหรือไปไม่ใช่ทางนี้วะขึ้นไปไงอ่ะหอคอยขึ้นทางไหนประตูก็ไปไม่ได้You whoreson! อ๋อโอ้ยตกมาตายไหมอุ้ยเอามันปีนมาฆ่าเลยเหรอชัวร์โอ้โหมันวาร์ปได้เหรอชัวร์ฟันคอขาดทีโอ้โหโหดสุดๆนี่ไงนึกว่าตายไปแล้วแล้วไงต่อข้ามไปเลยอ่ะอ๋อมันจะเอาม้านี่ไปโอเค You have everything? Yes, thank you. What you did for me, I shall never forget it. เราไม่ติดค้างกันหรอ You helped me as well. When your man brought me here, you fed me, cared for me, had my wounds looked after. We're even now. You needn't leave. You're in good company here. We'll always have a warm corner for you. I must leave. Wraiths pursue me. The Wild Hunt. I was foolish to use the power. They're sure to have caught my scent. The Wild Hunt? Pursuing you? I'll endanger all of you by remaining here. You must tell the people to bar their doors and windows. And no one is to wander the night. And you? Where do you think you're going? Now, I ride for Novigrad. And then who knows where. มันจะไปโนวิกาดอ๋อโอเคเราได้เบาะแสเพิ่มนะครับ She mounted and rode off. It grew awfully empty without her. โอเค Redanian armies blocked the Pontar crossing, yet you sent Ciri to Novigrad. She was looking for a sorceress, and all of them are in Novigrad. Besides, I didn't leave her at the Redanians' mercy. I gave her a letter of safe conduct. Where'd you get these letters? Haven't always led this pack of jesters. Served in the Temerian army once. Redanians guard the crossing. True. But with a bit of fame and a friend here and there, well, banners and heraldry don't mean so much. So there's a chance Ciri's still in Novigrad. Thanks for helping her. It's nothing. Now you've learned what you wanted to know, you must be in a hurry. But, if you could... Spit it out. I want to go get Anna. Free her, bring her back. I don't believe she's there willingly. Must have not heard me. Any journey into the swamp is suicide.
I heard you, which is why I could use your aid. I've no more tales of Ciri to offer you, but go with me and I'll be generous with what I do have. Very generous. ไปเรื่องเงินครับ Extra coin never hurt. Ha! True indeed. I'll round up my men and ride to Downwarren. You can join us there. Fine. Sounds good. โอเคมีเควสใหม่อุ้ยอุ้ย There you are. Escaped again. นี่อะไรอ่ะ Sorry, we was never here. คืออะไรอ่ะ What was that? You tell me. Man or monster? My men call him Uma and say he's a beast, but he seems a man to me. Just hideous as Ardle's shit. มีเควสใหม่มา Strange name. Aye, strange, but he gave us no other. You mean he can talk? Hardly. It was like this. I asked what they called him. He sat there, not saying a thing, trying to stick a toe up his nose. So I grabbed his hand, looked him in the eyes, and asked, "What's your name?" Gave me this damned foolish look and stammered, "Oh, Uma?" And it stuck. Doesn't look like a monster, but my medallion's trembling. Strange. Where'd you find him? Funny story, actually. I won him in a game of cards. Must have been pretty desperate to play for that. Ah, quit your carping, smart-ass. Someone wagered him, and we played. If anyone was desperate, it was the bugger's former master. Funny story. How so? I went to Novigrad once, to rest, indulge in the city's pleasures. Stayed at a tavern, and some folk there were playing, so I joined in. Cards were kind that day. Had one devilish hand after another. Robbed the whoresons blind. One fellow, a merchant, took it especially hard. He'd gambled away everything he'd brought from Skellige. Wanted terribly to play another hand, so I agreed. Asked him what he had to wager, and he showed me that sideshow. Not much in it for me, but fuck it, I thought. I'll give the man a chance to win something back. Luck was not with him, and Uma wound up here at Crow's Perch. End of story. Proper baron now. Even got a jester. Aye, though I feel something's not right with him. How so? Well, he seems more beast than man. But there's wisdom, cunning in the bastard's eyes. Or maybe I'm imagining it. Ever run into anything like him? No, but he doesn't look dangerous. I guess that's that. Doesn't eat much, so as long as he's no trouble, the boys might as well have some diversion. Time I was on my way. So long. Farewell. I hope you find your daughter. เริ่มจะไปปราบแม่มดไหมวะเนี่ย And prove a good father to her. จะไปปราบแม่มดกันใช่ไหมโอ้ยังไงวะจะไม่ไปปราบแม่มดกับเขาเหรอโอเคเราก็จบเควสLady in the Wood กับ Family Matter ไปแล้วนะครับเควสอันใหม่ก็คือเดินทางไปนี่เลยเนาะไปเมืองใหม่นะครับแล้วเราควรจะไปนั่นไหมโอเคเดี๋ยวผมหยุดไว้แค่นี้ก่อนเนาะแล้วเรื่องผมลองว้าไปดูดีว่ามันจะให้ไปปราบแม่มดนี่เควสสำเร็จนะครับอุ้ยมี Destination อ๋อมันยากเกินใช่ไหมมันขึ้นอันแดงนะครับมันมีเควสอะไรมาอีกวะ
นี่เหรอจัดการอ๋อไม่ใช่อ๋อนี่นะครับเลเวล9นะครับก็คือฆ่าแม่มดนะครับโอเคแล้วผมจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะแล้วเจอกัน EP หน้านะครับโอเคต้องพูดภาษาพิเชอร์นะครับโซลองนะครับลาก่อนสวัสดีครับ